við erum svo heppin við getum bara skrúfað frá krananum og það kemur hreint vatn og við erum rík þjóð vel menntuð en við berum ábyrgð við búum í þessum heimi við eigum bara eina plöntu og okkur kemur við líf náungana í öllum löndum og við erum að sjálfsögðu að stefna á 0,7%